sio. W zasadzie mają tak tam dzisiaj jak my wczoraj. Jesteśmy czuli tą pogodę, więc wiemy co to jest. Zmieniła się ta pogoda i trochę tego macedońskiego słońca my tu mieli wczoraj, ale teraz właśnie do nas przyjechali. Będzie zaś żywioł, bo zaś młoda grupa, także teraz będziemy zaś coś podróżować po Macedonii, głównie północnej, bo tam z tym przyjechali. I tak, moi drodzy, Macedonia przed nami, już kapelka se wchodzi powolutku. Co prawda musimy się przyznać, że kapela 5 dni temu mieli wypadek i zostało ich tylko 3, dlatego będzie podkład troszeczkę z patefonu puszczony, ale tylko dlatego, bo już nie dało się tego inaczej zmienić. Tak, i tak wielki brawa dla nich, bo mieli właśnie akordeonista, który nadaje główne tempo, bo rok miał wypadek, no i na kilka miesięcy jest wyłączony. Już mieli rezygnować w ogóle z przyjazdu, ale udało się tak to wszystko zgrać, że coś i dograją, a coś im będziemy pomagać właśnie Dośpiewają, wyglądają ewentualnie. Wyglądają cudownie, bo mają zabytkowe, wspaniałe, ponad 100-letnie stroje ze swojego regionu, ręcznie haftowane i ręcznie szyte. I tak, moi drodzy, jest 6 części, co będą tańcować. Pierwsza część to będzie uwodzenie i to jest taki szybki, wyrodny, szybkie ruchy nogami. Potem Taki będzie zalotny, jak u nas się skarnie dzisiaj tańcować. tak. Potem będzie, moi drodzy, układ taneczny, choreograficzny, tak to zostało przekazane. Trzeci to będzie kopaczka i to jest taki układ, który kiedyś tańcowali same chłopy, ale teraz do siebie baby, chwytają się za plecy, za tył. I to jest, moi drodzy, układ, który jest wpisany na listę dziedzictwa UNESCO, bo to niby oni tak tańcują, także warto się na to podziwiać. Czwarte to będą pieśni o dziewczętach zalotne. Piąte to będzie Lazarewka, to jest taka gra, w której biorą udział ino dziewczęta, ino kobiety i to robiły ino przed Wielkanocą. Chodziły po chałupach i popatrzcie, u nas się robi tego dziada. U nas na Trójsi z Bożanami się chodzi. A tam se baby same znajdują. Jak już nikt nie chce, to sobie idą po chałupach, od jednej chałupy do drugiej chałupy i jak se kogo znajdą, to se mają. Łobrotne. Fajne. I szóste to jest malaszewka, to jest taka, ta taniec, bo to tyle mam powiedziane. Stroje oczywiście tradycyjne, ludowe, starodawne, pięknie wyszywane. Tak jest i część tych tańców tańcują też w tym swoim regionie, w regionie Prespy, kaj mają przepiękne jezioro, mała Prespa, no i tak też są związani z tym swoim regionem. Stroje tradycyjne trochę jako u nas, bo też to są już tereny lekko górzyste, wiemy w ogóle całe Bałkany słyną z tego transhumanicznego wypasu owiec, kóz, także pojawiają się kyrpce, pojawiają się wełniane ubrania, no i musicie zwrócić na nich uwagę, bo są młodzi, wysportowani i chętnie tu dla Was wystąpią, tym bardziej, że i Wy na nich czekacie chwilkę dłużej i my już też tu na nich czekamy, a oni jak najbardziej na swój występ. Moi drodzy, i nazwa zespołu jest od ich założyciela właśnie, Tasze Miloszewski, no i zespół się nazywał Kud Tasze Miloszewski z Macedonii Północnej! Wielkie brawa!
autorytet. Z orkiestry.
Macedonia, Północna Wielkie Krawa, Przykowodzi. Zostańcie. Kierownictwo zespołu Lubczo, Pecarewski, Nikolcze, Nakowski, Wasko, Andrzejewski, pytamy do któregoś ujeźdźca, który wyszedł do Wielkiego kierownik. Przygotowajcie! Wielki brawa dla kierownika, dla całego zespołu. Trzymamy kciuki też na konkursie. Thank you very much for all. Jogo wręczą? Dobra. Thank you. Thank you very much. Maria Jowenkano. On chyba też. Moi drodzy, to dzisiaj właśnie Macedonia kończyła ten nasz program. Myślę, że pięknie zatańcowali po kole, tańce bałkańskie z Macedonii Północnej, także bardzo im dziękujemy. Thank you. Bye, bye. Dziękuję pięknie, wielkie brawa, Macedonia! Thank you. Have a good time in Poland. No i co moi drodzy, drugi dzień, zostało jeszcze 7.